перший правдивий інтернетовий лемківський голос твоїх ежів. Lem FM. 15 вересня того року в Горлицькому центрі культури od години 3 popołudnie Stowarzyszenia Ruska Bursa w Gorlicach darowało nam ponad 2 godziny rozrywki i nauki w jednym. Jak pierwszy wystąpił Teatr Terka z Ruskiej Bursy z piesą Jak to bursa mołoką płynęła. Druga część to koncert ansamblu Barwinok z Kamionki na Słowacji. Interaktywna sztuka, wkazana przez dzieci i młodzież, to efekt teatralnych warsztatów zorganizowanych Ruską Bursą, a głównie jej członami, Warwarą Duć i Mirosławą Pelechaczą, jak alternatywa na letnie wakacje dla młodych lemkiów. Sercem warsztatów i jej merytorycznym prowodyrą była Magdalena Pietrewicz z Lignyci, pracownego ośrodka Nowy Świat, jaki działa przy tamtejszym teatrze imienia Heleny Modrzejewskiej. Idea warsztatów taka, żeby przybliżyć młodzieży sekrety aktorskiej sztuki, nawczyć ich nelem teatralnej, improwizacji, zrychtować przedstawienia, a przy nachodzie miło prowести czas wakacji. Jaki to rezultat? Doznaliśmy się w minioną niedzielę. Grupa młodych aktoroczok nie naszą się seret męskiej czasty lemkił ochoczej do prowirienia się na prawdziwej scenie. Zaprezentowała się koncertowo. Dumam, że każdy z publiki wyszedł satysfakcjonowanej, bo przedstawienia o magiczni korowi perepletene było akcentami z historii ruskiej bursy. Edukacyjna artyst. Była muzyka, grana i śpiewana na żywo, rozrywkowa artyst. Była mobilna scenografia, były fachowe rekwizyty, specjalnie odlewane gipsowe maski. Estetyczna artyst. A przede wszystkim siłę przedstawienia było polem kiłskie. Jaka to artyst? Chyba nie trzeba nikomu to uczy. Aż to bільше scenarii stworzyli same aktory. Warto dopowiedzieć, że uczest w teatralnych warsztatach, jakie poperedzowali występ dzieci i młodzieży, była darmowa i szeroko skorsze reklamowana. I choć organizator osobisty dzwonił po rodyczach z ofertą artystycznej podії dla dzieci, to niewiele ruszyło pryty. W sumie w warsztatach uczest wzięło parunaście osób. Młodym nie jest aż to czudowaty. W dnešních czasach wszystko mają zadost i bez niejakiego poświadczenia ze swojej strony, choć bodaj lem na ruci podane. A uczest w warsztatach wiązała się przecież już z jakimś wysyłką, danią czegoś od siebie, kus kreatywności, czasu, rezygnacji z komputera i telewizora na paru dni. Ale że też i rodzice nie mają potrzeby, żeby ich dzieci były taku zbarże świtłe, że hosenny je kontakt z tak zwaną wysoką kulturą. Że i one same dla się takiej potrzeby nie mają, to sme się też mogli przekonać w minioną niedzielę. Pomijający piesu za darmo, może było udzieć znany i cinany ansambl Barwinok z Kamionki, jaki od 60 roków wskazuje rosyjski folklor w najlepszej krasie. I choć sala była dosyć hidnie wypełniona, to pomyślałaby jeszcze spokojnie drugie tilo. A kto z was pamięta jeszcze, albo czy w zahali znat, co się śpiewa przy kstynach? Bo wysilną choriła sosna to nikomu nie zaimponujete. A folklorny ansambl Barwinok akurat nie wkazał, medzyńczyma tradycyjny obrady kstyn, śpiewał z entuzjazmem, jakoho zawodować mogliby młode ansambli, mał ze sobą 3 równie energetycznych muzyków i długo było pleskiwany na koniec. Może paradoksalnie, słabo się cinimy i kiedy przyszło zapłatyty za bilet, to by się wkazało, że ochoczych do wkazania sąsiadowi, że mene staty, ja oświecony człowiek, ja nie skupy na kulturu, byłoby bilsze. A tak, to, że w końcu wyszliśmy ze stajni, chyba jednak nie ma potwierdzenia. Dla Lem FM TV Natalia Małecka.